ODM imeje kaunti ya Kisumu ensemo ya Nyalenda se wodi ya Nyalenda ni gobona amenyikura senseme jobanyara bagokorokoro bekanogo tindi kwe murunganiria obocholi boime nominations bwa kolekana senseme yo aniga gocha maegeye kiamekyo gotugutira robocholi miwa babo kolekana na gotebu no bocholi bono igobo gochikoirorwa asenseme yo kolengana abwata nabo na amenyikura senseme yo ni gobateberuna mbali gochuwanchira na koirorwa obocholi obo oyo mwase bali bakoliye kerokyo bwe msiye kurwa ase wodi ya Nyalenda maiga yoko bwa sobocholi ko okobwa sobocholi boimegozi nominations igobona abwatani baye bakorokorobekana gatebuna mbali gochuwanchira na obocholi buna ndo kolekana abanyare komutigire ticket ya ODM eri anyare koirurukia ebandere ya sokoliye kerokyo bwe msiye igobate buna onyo bocholi bo gochikoirorwa igoba gochikonganya na gosoa ekiama ekengao. Baadaye tarehe imenalify kura ya Nyalenda aina tunarudia election. Mimi nasema hivi, Ratib Boyton Okech alishinda kabisa. Naomba ODM ipe Ratib Boyton Okech. Ili tujiandae kwa uchaguzi. Tunapenda ODM na tunataka ODM itupe haki yetu.